Nyob zoo, ntshe ntev tas tas li na tsoom phooj ywg, tsis tau thaij aub nej saib li. Tam sim no kuv tsuav tus me nyuam noob aub no xwb. Tshuav ib tug no thiab, noob aub caum npua teb na. Tab sis mas tus dub dub no ces tsis yog aub cais na yom. Tus no ces kuv muab tus txiv aub los muam ces tus no ces nws cia li aub xaj, aub 18 xeem xwb. Tab sis leej niam ces tsuas yog tib tug niam xwb. Ho zag kuv cais lawm ces zag no, tshuav tus no, tshuav tus no tus nyuam maum no. No tus txiv pav yug lawm rau tug yom, yug lawm rau tug muaj ib khub rau kuv tij laug nkawd ces tshuav plaub tug. Tus maum tus no, tus maum no kuv yeej caum caum ntu zus nej pom, tus maum no kuv yeej caum caum tus leej niam. Kuv cais, ob zag no kuv cais ob tug nyuam aub no tseem yog aub me, aub tsis tau txwm xyoo, aub tseem yog aub thaj tsam 7 hli no xwb. Tsis tau coj pais hav zoov dua na, ob tug no, ob tug no yeej tsis tau nkag hav zoov dua na. Kuv txiv los yeej coj mus liaj mus teb tab sis mas yuav kom coj mus caum tsis tau na. Kuv txiv yeej tsis khoom caum, kuv mus tau ib xyoos, yuav luag muaj ib xyoos no thaum kuv mus mom aub nyuam qhuav tsho tag nrho. Thaum mus ua zog no yom, mus ua qhev yom, ces mus ua qhev xwb. Ces aub nyuam qhuav tsho tag, tam sim no aub twb loj loj no. Tsis paub tias coj mus caum npua teb seb cas tab sis npua nyiag nyiam tiag tiag, npua nyiag ces zov rawv xwb. Tab sis cas ho tsis caum qaib qus thiab tsis caum nas na yom, tsis paub tias seb cas. Nas nkais, nas tsuag, nas tsuag caum thiab nas nkais ces tsis kiauj li nas nkais, tsis caum nas nkais li. Tus aub no tsis tau coj mus nkag zoov seb puas nquag li cas. Yus pais pais zoov nws yeej laij thiab yom, nws laij tab sis tsis tau coj mus caum seb cas na. Lam caum no saib tsis muag, tshuav ib tug no zov tsev, txawm tsis nyob caum los cov noob aub, cov no thiaj aub cais zoo ces thiaj tshuav ib tug no. Tus no pob ntseg loj tsawv, pob ntseg loj tsawv. Tau tam sim no thaj tsam 12 lus los 11 lus ntawd, 8 lus rau, 9 lus rau 10 lus ntawd. Nyuam aub tseem nyuam qhuav tseem me me, ncau taw. Tsis tau caum dua na, tab sis yeej aub cais zoo xwb na yom. Tus ko tw no ces nws ncaj ncaj txha nraub qaum, tus ko tw no nws raws, nws caws caws ncaj cob nkaus txha nraub qaum xwb tus tw no. Ho pob ntseg nws ntas tsawv no, pob ntseg tus aub pob ntseg ntas tsawv no. Tau pob ntseg ntas ntas kuv tus txiv aub laus. Leej niam pam pam tshwm lawm los pam pam. Ua yus nplam plaws. Npua nyiag ces nyiam thib ib hlo, tsis paub tias seb coj mus caum npua teb seb cas na. Npua nyiag ces thib ib hlo lawm, nyiam nyuam npua tshaj plaws. Kuv li tshuav ib khub no, tus no kuj yog thiab. Tus no ib tug ntawd yog ib khub kiag. Hais txog lub cus tus no cus tshaj na, tus nyuam maum yees no na yom. Tus nyuam maum yees no cus dua na. Cus dua tus tom no, tus maum yees no ko tw rawv rawv thiab yom, ob tug ko tw rawv rawv nkaus. Ces zag yau kiag ces zag tus me me aiv no yom. Tab sis tus me me aiv no ces yog, tus no ces yus tsis muaj aub cais, tus no ces nws tshov ces nws cia li nyob tso xaj yom. Tej peb khej ntawm no yog tib co aub raws raws yom, ces xyov nws mus nrhiav nws qhov twg los. Ho ob tug no ces kuv cais ob tug no. Tus nyuam maum no cus dua na, cus dua tus txiv pem no na. Tsis paub tias seb puas nyiam npua teb thiab puas nyiam kauv. Xwb aub no yog xwb aub taug ntxhiab txias yom. Tab sis mas nkawd txiv mas ua suab ntxhiab txias tsawv, tab sis mas nkawd niam tsis ua ne yom, nkawd niam mas tsis tshiab thiaj ua. Ces tsis tau coj mus zoov, coj mus sim seb li cas ho. Npua no ces tus nyuam maum no nws tsis txaus paub li npua nyiag. Tus nyuam txiv no ces nyiam tiag tiag. Ob tug twb raws raws ib yam nkaus. Tshuav kiag khub no xwb tsis muaj li khub no. Khub no thiaj aub cais xwb. Tus me me no ces aub 18 xeem. Tus nyuam maum no pob ntseg tsis nta, tus nyuam maum pob ntseg tsab tsab, ho tus txiv no pob ntseg nta nta, pob ntseg tsa tsawv, tsis tshua tsa na yom. Nws kiag saum ob lub ntsis pob ntseg saud nws nkoos rov qab los na. Tus no ces las xab nab kuv cov laus kiag, tab sis nws txaij txaij yam li niag leej niam. Niag maum pav pav ces tib co me nyuam pav tes pav taw. Tib tug nyob tau xwb xwb niam niag laus. Tsis paub tias lwm hnub ua aub laus kiag caum seb nws puas ua suab ntxhiab txias thiab muab ntxhiab puas laib zoo yom. Kuv tus txiv aub laus, tus txiv aub laus ces tawm thaj tsam ib hmos thiab ces tsis xav xais tsa. Tab sis nkag zoov tsis tau coj dua na. Noob aub caum npua teb tab sis tsis tau coj pem caum, tsis paub xyov caum tsis caum, xyov yuav daj dub. Kuv tsis khoom caum na yom, kuv tsis khoom caum, kuv mus ua zog, kuv mus ua qhev ces rov qab los tsev, twb rov qab mus thiab lam tsom tsom rau nej saib. Lawv taij heev, lawv taij heev, lawv twb taij taij txog peb pab tab sis kuv hais tias muab faib rau lawv tag tsuas tib tug no ces cia zov tsev na. Lwm hnub tus me me no loj tuaj, tus me no, tus me no dub nciab yom, yees qhov muag. Lwm hnub seb tus me me no loj tuaj, tus me no puas zoo nkauj thiab, tus me no ces nws ho yog aub tso xaj. Tom laus laus, tus no tom laus laus. Nkawd txiv mas nkawd txiv caum qaib qus yom, tab sis cas kuv coj mus pem tshav nyuj cas tsis caum qaib qus, tsis paub caum qaib qus, tsis nyiam qaib qus cas. Kaj tus maum pem ko, mas koj pab ntsis tsab kawm. Lawv taij taij kuv tsis kam mus xwb, kuv tias tsuas ib tug ces cia nws nyob nws zov tsev, txawm kuv tsis nyob caum los tso tseg rau cov laus lawv zov tsev na. Tag thaum mob mob puas muab txav na. Tus maum tus no, tus maum no nej pom yom, nej pom pom kuv caum ntau zuag. Nquag tiag tiag, tus maum no hais txog lub nquag xwb ces thib ib hlo ntawm kuv pab aub. Nkag zoo tsis pom thiab tus maum no. Tab sis mas niag maum tsis tshua ua suab no, niag leej niam no caum tsis tshua ua suab, ua suab soob soob. Cia lawm hnub seb pab no yoog leej txiv los yoog leej niam. Cov me me aiv aub xya yim hli, kuv mus tsev no thaum lub 9 hlis twb tsis tau yug, nyuam qhuav tshov tag pab no yug thaum lub 11 hlis. Ces no yog nyiam nyiam na, yog nyiam nyiam thiab tias muaj aub laus coj no yeej zoo coj ua khub ua dog dig thiab yom. Hais txog lub caum kauv tej xwb zoo coj thiab, zoo tsis tau zoo coj thaiv npua na, aub me aiv no coj thaiv npua ces npua muab laws ces kawg khiav thiab. Yog muaj aub laus nrog mas kab, yog tsis muaj aub laus ces thob thab kiag npua heev heev. Aub mas kom zoo caum npua tiag tiag mas 2 xyoos na, 2 xyoos 3 xyoos mas thiaj li tawv, yog li no xwb ces yog tsis muaj me nyuam, tsis muaj aub laus thaiv ces npua ces tso cov no xwb ces npua xa ob teg ces khiav tas li, tseem yog noob, tseem yog xwb aub caum npua, yog tseem me me aiv no ces kawg khiav xwb xwb. Siab tseem me me, niam npua nyeg tas tas.